Aduh, main cubat-cubit aja sih. Yaya, siapa juga yang genit? Bibin itu nggak genit, sumpah deh. Bibin itu cuma cinta sama Yaya seorang. Malah aku bisa bengkak gini caranya nih. Nggak genit, Yaya. Maksudnya cubit, cubit. Oh. Oh, jadi boneka gitu? Iya. Oh, boneka yang kayak gimana sih? Enaknya boneka nasi kile, anak tangane, apik ya, menarik nek dipangan tuh enak kayak gitu loh. Oh, gitu. Jadi boneka aja nih. Apa sih berisik banget ya? Gangguin mama kan baik loh. Mama kali repot. Engkau memang cicipin makanannya ya. Oh iya. Ya udah, makasih Mama. Iya, Mama karok rumah. Ini ribut banget, ribut Iya. banget. Assalamualaikum. Dan blegedes. Lagian ngomong apa sih anaknya nyong ya mau ya? Ora krungu babar blas loh. Biasaan, biasaan anak-anak. Kalau ngutang suka pada pura-pura lupa. Kalau begini caranya, gua kagak bakalan ngasih utangan lagi. Si Ona kemarin kurang 20.000, si Shirley kemarin kurang. Ya Allah! Siapa yang parkir gerobak sembarangan nih? Gua jadi nabrak. Maaf, Pok, maaf. Ah, lu yang bener ya. Kalau parkir gerobak tuh yang bener. Ya, Pok, maaf nggak, Pok? Sih? Ampun dah, kita bukannya parkir. Ini lagi ngaso, lampu aja nabrak. Udah sana pindahin lah. Iya, saya pindahin. Maaf, maaf. Kaki gua, Aduh, Pok. kaki gua dilindes. Maaf, sengaja. Sengaja, aduh. Pinggirin, Kak, sengaja. pinggirin. Iya. Gua nyungsep, gua nyungsep. Iya, si gerobak. Maaf. Iya. Aduh, berabe ada urusannya dah. Lu gimana sih? Bisa, jangan galak-galak, Po. Ingat masa lalu. Ampun, ampun. Kagak ada masalah. Ampun, ampun. Jangan. Ampun. Aduh. Ah, retak dah. Ada patah-patah. Patah-patah tadi. Ah, terbelah-belah. Kaki gua sakit. Ona, bagaimana kalau yang dibilang Bang Memet itu benar? Si Sandra ulang tahun. Kalau benar, berarti Aa Asep ngajakin aku ke ulang tahunnya si Sandra dong. Pakai baju apa ya? Pakai baju apa? OMG. Heh, itu kalau Aa Asep ngajak kamu. Kalau ternyata ngajak si Ona, Ona harus pakai baju apa? Kok ini tidak setia kawan sekali? Udah tahu aku yang suka sama Babang ganteng. Ih. Serli kan juga tahu kalau Ona itu suka sama Aa Asep. Ona tuh rela banget ikhlas. Kalau Serli sama Bang Memet aja sana. Oke sekali. Gini saja, kita sweet. Yang menang bakalan dapet Babang ganteng. Oke. Ayo. 1, 2, 3. Ye. Tuh kan, menang kan? Dapet Aa Asep. Ona, sweet itu 3 kali. Gimana sih? Ayo. Ya udah. 1, 2, 3. Yuh. Ya udah lagi nih. Kebenaran lu ya. Oh, jangan. Gua kagak boleh teriak. Kalau gua teriak, dia pasti kabur. 3, 2, 1. Dapet lu berdua. Mau lari kemana? Mau lari kemana? Hah? Bayar. Bayar utang gue, bayar. Kalau gua tadi dari jauh udah teriakin nama lu, gua tahu pasti lu bakal kabur. Aduh, Polela. Polela tuh tahu nggak sih masalah Ona itu apa? Nggak tahu. Kalau masalah uang, Ona itu nggak pernah punya masalah. Nah, gitu dong ngomong. Baru gue sayang sama lo. Tuh baru namanya anak cakep, anak pinter. Jadi masalah lu apa? Bayarnya. Hah? Enak aja lu. Lu gimana? Boleh lah. Sally! Awas lu ye! Gue ikutin kemana lu pergi. Lihat lu tadi rumah lu. Pokoknya Bibin mau dirayain. Ini kan ulang tahun pernikahan kita. Dirayain ya, dirayain. Dadah ah bini gue ngapa cerewet banget sih dah, lenjeh banget. Ya udah bibinku sayang. Pokoknya yaya abang bakal rayain 7 hari 7 malam. Malam-malam puncaknya nanti kita bakal nangkep petir, gledek, kesamber, jeger. Nanti sekalian dah. Ah, cuma ya abang mau cari uang dulu. Ya. Bibin itu lagi nggak mau makan kerang. Bibin itu mau dirayain ulang tahun kita ya. Ya, ih. Dulu bukan Tuh. Ah, mewek begitu udah. Bangun. Nonang. Aduh. Ya, sini. Maju, sini. Aduh. Lagi makan kerang-kerang maksudnya uang. Aduh, main cubat-cubit aja sih. Ya, siapa juga yang genit? Bibin itu nggak genit, sumpah deh. Bibin itu cuma cinta sama Yaya seorang. Malah aku bisa bengkak gini caranya nih. Nggak genit Yaya. Maksudnya cubit. Oh, Yaya mau dicubit. Wah, wah, wah. Cubit, sini, cubit. Beli, ini juga beli. Oh, ini juga beli. Masa kagak dibeli? Ngacengir mulu lu kenapa sih? Tahu-tahu. Cengir-cengir lah wajar. Kerjaan gue udah pada kelar semua. Semua yang buat ulang tahun si Sandra udah pada gue beli-beliin. Sep. Mendingan kita sekarang cabut ya, Sep. Ya buruan. Cabut kemana? Lalu bagaimana sih? Kita kan harus nyiapin panitia buat ulang tahun nih si Sandra. Orang kaya tuh kagak boleh ngerjain sendiri, ntar capek. Oh iya. Apalagi gue juga nggak boleh capek lah. Ya lu yang capek kebanyakan harusnya kudunya. Gimana sih lu ya buruan? Jadi ah. Kenapa? Kenapa? Masakan mama kan gosong, kompornya baru kayak ulah kayak belum gledes kan. Yo sing sabar, sing sabar. Kan namanya pemula biasa kayak gitu. Ini Memet bukannya kagak mau bantuin nih Mama kayak, tapi ini Memet ada urusan urgent, jadi mesti buru-buru ya. Assalamualaikum. Tapi, Mama, Mama kan belum selesai ngomong. Jadi kita berdua udah bikin konsep. Konsepnya itu semua warga harus pakai kostum superhero. Seru banget tuh. Mantap. Gua setuju. Oma, iya Oma ada apa? Sandra, kamu ke rumah Oma ya. Ya nggak bisa Oma, Oma aja yang kesini. Sandra udah siapin semuanya. Kalau memang itu kemauan kamu, Oma akan segera ke sana ya. Yes, makasih ya Oma. I love you. Yes. Pokoknya kita harus cari orang nih, Sep. Siapa ya kira-kira ya? Nah, gimana kalau mereka? Si Shirley, si Billy Kitty sama Ona Markona. Iya. Wah, Shirley, Ona. Hai. Hai Mama Ganteng. Gue segede gini, seganteng gini kagak lu lihat. Buset dah. Hai Bang Memet. Nah, gitu dong. Gue disapa yang bener. Kebetulan gue lagi pengen nyari panitia nih buat acara ulang tahunnya si Sandra. Lu pada mau nggak? Jadi gini, Memet lagi nyari panitia buat ulang tahun Sandra. Pada mau nggak? Mau Asep. Dah ya, giliran gue yang ngomong lu pada diem aja lu. Giliran Asep yang ngomong, gue garot juga lu. Mau Bang Memet. Mau Bang Memet. Asep, tapi ada uangnya kan? Uangnya ada kan, Met? Ya ada lah. Nama gue kan Memet Deo. Orang terlanjur kaya di kampung Rawalele. Masa kagak ada duitnya? Mau nggak lu? Shirley, lumayan bisa untuk bayar utangnya Polela. Asep, kalau gitu bayar uangnya di muka toh? Di muka kan? Iya, gue bayar di muka, tenang aja. Di muka kok. Mau Asep. Buset dah ya, dikasih tahu berkali-kali. Gua ini yang ngomong, gua yang ngasih duit. Buset dah. Mau nggak lu? Mau Asep. Lu pulang aja, Sep. Lu gangguin gua ngomong aja lu, Sep. Ah. Bisa kagak lu? Bisa Bang Memet. Bisa udah. Ya udah yuk, buruan ikut ke rumah gua. Cepetan. Neneng Bibin, yang cantik guliktik, yang cakep gulekep, udah makan.